kaminuza mwari mwararondeye igihe kinini. Kaminuza Institut Superieur Nelson Mandela yabazaniye bya bisata mwahora mujya kwiga mu mahanga. Ibyo bisata nabyo sibindi ni tele informatique, technologie audiovisuelle. Icyo dusubye izindi nuko dukora pratique nyinshi ku mashini. Ikisigaye sikindi nyaragasuze wiyandikishe kuko ibibanza biraharuwe. Kaminuza Institut Superieur Nelson Mandela muyisanga mu Cyarama kwibarabara rya M-Forest nimero 57. Mufisi cyo mubaza mushobora kutwakura kuri 69 ubusi 9 94 18. Institut Superieur Nelson Mandela yaje ku bwanyu. Singumba usanabi urachafu ilo kumavi ni mubi kuvuye esti ndiba zurazinza ko ngacu turi mu rugamba kandi turi mu ntambara nini jihari umuntu yadodoye ngaha mukana gahenzi nuguruye ncasanga no mukozi umwe mu bakozi ba Chevali Mariage ngaha nizo twari ko turagwana ngaho hanze gusa birangiye yirutse bisigura iki rero bisigura ko bariko baragerageza kuza ngaha kugira ngo basome situation z'inzu yacu no kuntu tubayeho n'inguvu dufise kugira bamenye ukuntu bazoza kumutorokesha Chevali. So dusamaye na gatoya Chevali akava ngaha atacu dukoze tuzoba dupfuye. Bisaba ko twebwe tumera amagabo twiyiteho hamwe uwo muryango uzora hugurwa na jewe cyane nawe abantu babiri kandi Chevali tumame hafi. Kandi ibyo bintu vuye ko n'ukozi bwawe cyangwa cyamamare burayayata nk'uwo gogira gato yasanga Chevali agiye kandi agiye tutarose tutamenye ibintu by'iwacu ngene bimeze tutarose n'ujya mwana tutazi aho ari hambavu yaho umaze bisume ngo siburi maze nisubire bize n'ivyawe nitiko turafashanya sinzi turi mu biki kumenya ngo urantana nituri kumwe Dany Jende kumwe nawe ntugiruko nikumena nanje gute ndiko ndigwana ko jeje nyene ngaha maze imishi shwana n'abakozi ngaha we siburi bato kumugurura igare hato gutoroka siro bari mu biki ko tamakuru mfise y'ijurimo Dany jewe ndi kumwe nawe shaka kubimenye nimba na sosi nkagenda nanjye mba ndiko muri ivyo bintu nyene abakozi ba Chevali ni benshi nabo tuzi jina sosi yanze ndiko ndanyengetera mbaza ntoza ngira documentation noza amenya abakozi ba Chevali nyene bakora nyene bimeze iyo mpamvu nende kudina makuru ko tubimenye ega tugumye muri nunzu tutacengetera hanze uzosanga nabo tuko turazana nga mu nzu ngo nabashitsi kumwe n'abakozi be tabizi. Okay cyo kintu kimishiza cyane gusa bisabe kuzo turahana makuru gati yanje nawe nimba usotse twageze ndasohotse ngiye kuraba ukuntu abanziti estimali hari nanje ningasi nijajare simaze ngo ngaho udahari aje hari kibazo cyo ni cyo cyo ko ndagenda hari sawa kandi so kwanga tunga mbega baje Chevali nzomuronka gute ko mbona rujya rupangu arimwo rukingiye cyane. Dany nabo bakorana bari magabo sinumva ukuntu norengana kugira ngo ndamuronke Chevali. Ariko ntacyo ko mfise ibyo mwana kingi nzomukoresha mpaka ndose Chevali kuko nibyumvikana ubwo mu boss yogenda gafungura tukamatwara twasana honyene kushavunzi Chevali afise kumisa mazeyo kazi ni ari ndavayezo twica ariko ntacyo nzogerageza magana mukuyeyo.
Dany. Nene data da. Kumengo ivyumviro vyinshi. Ngana uri kuri noise. Mwumva ivyumviro vyinshi. Baziko turi kumwe. Ushaka no kumumuca umbwira ati mubyipanze kumeze uku. Erega umenye ko ingorane uri muri niwe nanje ndimo. Tuza kumbwira ibintu ngene. Esti. Ko mu mwanya ndiko ndibaza ukuntu nzomuronka King. Atakincuroneka. Ndiko ndibaza mbe King yo bari muri location. Buba bamunyegeje. Kuko Jesi numva ko byonyorohera kumutanga chevale uzi n'ikiciro n'umutima wiwe. Siniyumva mu kumutanga chevale kugira ngo ndonke King. Kuko simbona image y'umunsi chevale azoba yaravuye nga yidegenje ukuntu tuzoba. Nje niko kiranyica mu mutwe cyane ku mwana. Dany. Aribyo tumburimo nanjye byo niko ndiyumviye. Solution y'imagena nafashe nabonye ko twokora. Niyo gufata chevale tukamutanga. Ariko bitumutangira ubusa tumutange natutuzi ko tuzoronka King. Ataruko naho. Ibyo ni inkozi iki. Kandi afite abakozi benshi. Tuzafata uburabyo wose tumugumije ngaho. Cyese n'ibyo ufata we. Cyo kubwanje n'ibyo nobona. Destiny. Kuba King yaranyegeje imyaka yose tumaze. Bisigura ko akantu kagatego chevale yari iki. Yari yarabonye ko azogira igihino nk'umungora nakantu yibikiye k'intega bizoza. Avuga ati umunsi nongwa mu ngorane niko kazongombora. Ikintu kimwe gihari. Amazu ya chevale turayazi amana. Imwe iri ngaho imbere yacu. Iyindi ni yari yarugura mu twahora tu. Bisigura iki? Imbere yuko nkora guhinduranya kwanje na chevale n'abandi. Duteza kugerageza uburyo bwose tugatera amazu ya chevale yose ahari hose. Turabe ko ujya mwana atubabitse mu mazu ya chevale. Atubafiswe n'abakozi ba chevale baba muri zinyazu ziwe. Ku buryo bwuko n'imiburi buri tumusanze zorutomwe kuko chevale kuba ari ngaha abandi bose bazwiye ntabwo baduteye. Unatiye ubwo bari chevale wenyine. Abandi bakozi tuzopambana nabo. Tubanze tugerageze tumurondeze King. Ntidupfa gutanga umwana ngo turonke chevale ku byo. Ndutange chevale turonke umwana ku byo. Tubanje gupambana. Sikuze nivyo. Tufike kugerageza ariko biragoye. Cyana ngora ni direct tukore. Esti. Umugabo so kugira ubwoba. Iyo tugira ubwoba kuva kera tuba twarapfuye. Reka dupambane tumurondere kwanza King chevale kiringa. Kuko hamwe twomuronka King chevale kiringa. Chevale tucumwice twamukura mu nzira n'abantu biwe bose. Tukaje mu matungo yacu tukabaho neza. Ntiturikorero vyoroshe ngo tumutanga. Ngo ntituzitwa gutanga ico bazokora. Ubu babari ariko arabonera ngaha. Hamwe yopfa ngaha. Uramunsi. Iyo tumara. Kadupambane rero. None Masaka urameze neza. Masaka tutagiye kure. Hakuntu ndaguhamagara ngaho kugenda kubwira ukuri. Ukuri nyabaye what? Wara agwash. Masaka ikosa wakoze uragihuka. Neza neza uribuka umunsi nkubitwa ndakuzira ntazi ibyo wakoze. Je twari ku rekana nibyo sacama marekana nibyo nibwo se tumpamagara ibyo. Reka nanda kugire ku muriro. Nakubeshe Masaka. Njora mu muntu ujya mwene wacu dali. Ujya turabukana mu maraso amwe mu nda imwe. Nubwo tuvuga bijanye ni kameme tuba turi mu kazi. Kuri ibyo rero uko
utamuzi ku ikosa wakoze hano shimira ujya mu mama yasohotse akatubabarira kuko ndazi neza na neza umwe muri twebwe yari gusigara hajya ari kiziga menyako yari gusigara hajya yapfuye ukaba rero uri muzima ntuce wijajara ngo vyaheze ngwegene ntiyagiye ukabona agarutse kuko ndamuzi niburi wewe akazi kahetse kuri ibyo onye guhera se ikibazo oya guhera se ikibazo kagare ugataha uri muzima ni sawa ariko singisiri yuko wotaha uri muzima atakupfunye n'ukuboko cyangwa kumena umutwe tumama tugende bukiye kumahanye ndiko ndavyumva cyamama kise ndakwingenza cyamama sibyo urangiye unatemva kandi uranze yuko ndiko ndakubwiye pole kana hapa so kabasa asange ngamwe cyanyitse nikubivuze sibyo reka ko murako ndagusabye base jewe ndemeye ajyamera muriro ndabikanye nabonye arahemba neza basi kuri uyu mushahara y'uku kwezi kutora iyo wanje ndamuzi ndakwemereye hasi ndakwemereye ndaguhajyamera basi uku kwezi agomba mwebwe ndayaguhadera kuteno ndayaguhe mugabo ntawangire ukamusabira igikorwa ukandana sisaka kufa kandi saka kumubandaniriza akazi kandi ndagakora neza cyangwa ndabigusabye mama kawe masaka ushaka imbabazi ndagufasha gusanga imbabazi kwa petit frère ndabigusabye nakuweshe ndashobora kumwinjira musanga imbabazi bigacamwo akakubabarira shemesi ibi niyo kubabarira ni kimwe kutakwica rero nta kintu kwisi kibaho kitagira ikigutsi wana ushaka ndakubabarira unamanga kuti ndonamaye fata neza hagarara neza ushaka ndakubabarira masaka imbabarira nukuri kandi ubukoze imbabazi mu buzima zirakenewe kandi gufasha umuntu nkawe n'ibintu bisanzwe ukasavuga pole nabyo bari ndani oya ntari ndani masaka we masaka wowe ushaka ndakubabarira imbabarira none wowe ushaka ndakubabarira masaka imbabarira ukafungura isentiri wewe Chirito mbabazi nakumba ndaguha nyine ko umbabarira uri kuranguka mu cyamafire ngakwe urunama canke ndi una urunama canke ndi una manga base none cyane wanga
ndashiki cyane yakoze iki ndacike ndakigire ariko ndakishe byongora kubona cheval vraiment reka ndakereke we dogo zo gukaranga nunze no burofu Tujinga kumvuzo kugwana tujinga mutekano ariko dufise ikintu dukeneye ariko nimba udashobora kutwumviriza haraza gukoresha ingufu zishoboka gushika ko ico twaje kurondera tukirose nta bintu birebire dukeneye turazi yuko ari urugo rwa cheval kandi nawe uri umukozi wa cheval so dukeneye ujya mwana yitwa King nta kindi swati umuduhe cyangwa nawe utamuduhaye tumwironderera kandi dusiga tukwishe utamuduhaye kunenza ushaka kubaho duha umwana tugende umva ndababwira je nta mwana mwambikije kandi nta kontra dufitaniye yuko umwana we wanyirije ndamufise nta mwana muronka ngaho ikindi nacyo umukuru cyo gushaka ubu dukora icyo dushaka mutinya gupfa nta rupfu utinya sawa urashobora kuduha umwana cyangwa ntawuduha barababeshe nta mwana muronka jivyo niko ndabizi okay esti bandanya akazi haguruka ngo ikarahera wanda esti musisi wa musisi Let's see. Joe.
wapfuye ntagaruka. Mwana turaguronka ntaho turonka. Ukeneye gupfa. Ushaka gupfa. Ngo. Umwana araboneka ntaboneka. Ngo muri henda cyane. Uvuze? Shakara yabwirisha. Umwana mukene nawe uri ngaha. Aho namsize ndahatsi. Kandi mukana mkamunyisha. Ntimuzafa mumubonye. Bazofana nanje. Uzuza kumpamba bazomumpamba. Ko mutanyisha ningoka. Nyarutse. Harengiye amaso muri korera amaraso mwebwe nyene. Ese. Cyo kurondera umwana mu nzu. Dogo. Ukuvuga ndi dogo. Inguvu ziraguhera. Ukuvuga ndi dogo. Inguvu ziraguhera. Ukuvuga ndi dogo. Ndakwereke. Umwana ntawe uriyo mu nzu. Umwana ari. Umwana ari. Umwana ari. Ngiye muri he. Ese. Tuvuga.